أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. برام إيرو ديسا غزلك غزلا حافظ دخوينن. حافظ دوی غزل هنه دجی ویکوان غزل بوری عشق و اوینداریه انکم میخوریه جخواره دکه هدف لسر میخوریه دا آخوه بساقی را خطاب دکت، چونکی او عشق وک ملای جزیری دبیجه تشتکو هری مسئله همیه حل دکن عشقه. ملای جزیری دبیجه آتش عشق وجود حل دکت شبهت زیر، هيا ممكن نفرد زیبق فرار حدوث. آتش عشق وکو زیر به جیوایت پاکش کرن، آتش عشق حل دکت. ما ممکنه قی زیبق نفرد لهم بری آتش ده وقت مرو بده زیری کو زیر پاکش نبد. درک دیدت بشه رنگ و رنگ حدث نقش حدوث مد دل بده بر رندش عشق او قصار حدوث. برای وافت فهم کرن کو مشرب و انسان هم هر یک وجا ده حافظ شیرازی دید بجا ساقی به نور باده برافروز جامی ما را، مطرب بگو که کار جهان شد به کامی را کامی ما. به بادا صافی ساقی نورین کن بردغامه، همه مطرب ببیجن جها بو وک بینامه. با گازی ساقی دکر بجه ای ساقی بردغامه نورین بکن، بردغامه و میا صافی بردنه بکنه هم پی نورین ببین، هم پی منور ببین، هم پی رونی ببین. جبردغ غایت دل بیه، جمعه صافی جی غایه محبت و وین و اوینا خوشتویه. وقتی تولی چکر ای ساقی، ساقی جی مرشد کامله دکابه بردغا مداگره بلا مطرب جی وک ما ببیجه دی، بلا مطرب جی خوش بکن چمکی جهان وک وین و داخواز و خواستنا ما بره و چو وقتی هم گاهی به درجه بلا هیدی مطرب جی مرا خوش بکن. مادر پیاله عکس رخ یار دیدیم، ای بی خبر ز لذت شرب مدامی رو ما. ز عکس آب پیاله مدید بو روی یاره، کسی جاهل نزاند به شرب و لذت آمد. به مادر پیاله یعنی در شوشه عکس رخ یار خودید، ای کسی جوه بی خبر جوه لذت و شرب ما بی خبر. ای کسی گوتن ما هما سطحی معنا دکت، ام وی خمرا کو دکفت پیالا مدد کفت قلب مده، ام ترا روی یار خود بینین، ام ترا روی مرشد خود بینین، ام ترا روی خوشتوی خود بینین. به جای بخبر به لذت او مفهم ناکد. چنان بود کرشمه و ناز سهی قدان، که آید به جلوه سروی صنوبر خرامی ما. بشه ناز و دلالیا سروی قدان بجنو بالا و بلند و سروی قد ناز و دلال و کرشمه و حتی کنگنه حتی کو صنوبر. Heta ku senewbera me yanî Selvî Boylu dilbera me bêt. Wextê ew hat û xwe hêjand hêdî gotin ji xwe hêdî re namîne. Ti qîmet û deger û rûmetiya wayên dî namîne. Dikin naz û delalî bejin bala û qamet heta çaxê ku derket xwe hêjan Selviya me. Hergiz nemîred ankî dilez zinde şud bi eşq. Sebet est ber cerîdeê alem dewamî ma. Her kesê ateşê eşqê re ne heval be. Ew di cerîdeê alemê de yanî di heyata alemê de behsa wî nayê kirin. Ew ê bimire biçit. Heçî dilê wî eşq û evîn bit ew ê her bijî. Lewra dîsa Ehmedê Cizîrî dibêje, Da wextê lîqayê bi te heybim fenayê di beqayê me neqdê dil û can di fenayê bi selem da. Ew wextê lîqayê diqine em bi te hey bibîn di beqayê de. Avêje ew eşqa însana baqî dihêlit, muxelet dihêlit. Tirsem kî sirfeys nebûret rûzê bazê xos nanê helalê şeyx ji abê heramê me. Manî me di vê dinyayê de şêx nanê wî helal e keennehu û mey jî heram tê qebûlkirin. Ev meya ku zahirî ye eger em mana bikîn. Vêca dibêje ez zan dikim ku nanê helalê şêx ji badeya me ya ku heram tê qebûlkirin qiyametê nebûrin. Yanî bada me esil bê standin û nanê helalê şêx jî riyakarî bê qebûlkirin. Ey bad Eger be gulşenê ehbab beguzerî zinhar erdeê di berê canan peyamê ma. Ey seba çaxê bibûrî bi ber baxê hebîbê emanet bêje canan peyama derheqê ma. Yanî vê di de xîtabê bi bayê re dike. Dibêje ey bayê sibehê, ew bayê ku şerqê tê. Eger tu li ber hebîma me re bûyî, emane jê re bêje peyama me dane ber. Çi bêje? Gunamê ma ziyad bi emda çi mîberî? Xud ayet an kî yad neyarê zînamê ma. Ku namê ma ji qestî çima nayê te bîrê dema em bîr neanîn dibit dawî jiyê me. Bila navê me jî bînet wextê navê me neynet em hêdî emir û û yaşam ji me re namînet jiyan ji me re namînet bila namê me bînet. Mestî bi çeşmê şahid dilbendê ma xweş est zan rû spîzade be mestê zemamê ma. Dema dilber girêdan bi wan çavên xwe yên mest ji bona wê ji hişçûn ji wê re ez teba me. Wextê me dilber dît em bi xwe ve girêdan yanî em kîrin evîndarê xwe. Mestane û sermestî û babetên çavên wê ne ji ber wê hindê ye îradeya me ji dest me distînin em jî dibît xwe bi êwê. Hafiz ji dîde dane ê eşkê hemî feşan başut kî murxê weslî kunet qesdê damî me ey Hafiz. Bibarîne tu Hafiz ji çavan rondikên pir te hew dî murxê weslet ku hat ket davika me. Biji wa rondikê çavê xwe wek libê tu danî ber davika bibarîne ey Hafiz. Hema hew tedî ew teyrê wesletê qesta wa da liba kir wek teyrê çolê qesta zadikî dikir hat ket davika me û em bîn xweyê wesletê Hafiz tu jî rondikê xwe bibarîne. Bimînin di xêr û xweşiyê de.